Tepedies de chësta setemëna. Mencia pec dis ala partenza dela Marcialonga, é dut l njinià per destuder la 50 cendeiles per l CDA dela gareseda de Passlonch pi omeda y cognossuda. Jon sun ciampac a curioser vindedò l lurier de chi che se cruzia de ndrezer i portoes da schi. Aloch se ntenc de resa per la Copa Europa dela femenes. L é scomenzà Carnascer y l é vegnù l momënt de se regoler su y de se meter la facera. Y l fajon coi bec de Nsema se muda. Sperer che l temp l fai bontà. Dis frèic per fer neiv, mesi adaté y jent ncó mai fereda sun le njinier troes da Passlonch. Chest l é chel che ge vel per ndrezer l percors dela Marcialonga. Sion bele che pronti, ne mencia 200 metri, é giusta perché on passà chi dai ciavai, se no sion pronti noi. Noi ruon 10 dì inant che on pronta la pista fora dal paes y dedicon i ultimes 10 dì per njeniar la partenza al interno del campo olache partion y l'ultima setemana sul interno del paes. Per porter fora la neiv y per bater i 70 chilometres de troi che colea Fascia y Fiem, ge vel bele che un meis. A bon cont, mencia demò i ultimes detaes, y ence l teater per la Marcialonga sarà vertech per si important CDA, che pearà via co la zerimonia ufiziela ai 26 de gené, te piaz del Dom a Trent. Ti dis dant dela gran partenza vegnarà metù a jir de schezenza i evenc che ge des maur color ala Marcialonga. Dala garesedes per i bec, desche la Marcialonga Baby, Mini y Young, a cheles de benefizenza. Ai 27 de gené, sul troi da Passlonch, se vedarà jent regoleda con guanz y fornimenta da nouta per la Marcialonga Story. Unes chilometres de defileda che pert da Lago y che ruarà sul fiorir del sorei a Pardac, ben segur coi schi de len sot i pies. Ai 28, la belissima scomenzadiva dela Marcialonga Stars, che ence chest ann la se met dant un zil da lauda. Sostenir la Lia Taliena contra i tumores, de gra ence ai tropes personajes de nonzech che tolarà pert. A warm welcome, ladies and gentlemen, to the 49th edition of the Marcialonga di Fiemme Fascia. A beautiful landscape here in the Dolomites, World Heritage. The world, we will see the best day here today for the Marcialonga. Do doi agn mingol stentous a cajon dela pandemia, zacan i numeres di partezipanc ie ndò rué a chi da dant. A Pontin, passa 7200 l é i atlec y i amanc del passlonch che se desproarà sul nef mur dela stria. La neva erta che ge regalarà ai spetadores un final emozionant y che ngaissa. Speton donca l via dai 29 de gené, sëmper tel Pian de Moena. Na dì de sorëie, portò e slizes e ndrezé genau per se fé na schieda coche che arenea n segureza. Ma che lurierel pa vindedò na dì ezelenta sui schi? Sun ciampac, vignì zebia dames ale 3 do mesdì, se pel se fé na raida e na ciacoleda con Jacopo, responsabol dela nëif e di portoes, per cognosser miec coche se fez la nëif, coche se njigna i portoes e coche funziona i giac batiportoi. Ie chël ciampac me ocupe de fé la nëif, me ocupe dela sicureza dele piste, quindi canche l'é ora meter fora le reti fora stagion, preparer le piste e coordiner l laoro con i gatisti. Per njigner i portoes partion pressapech a metà de november, coi prumes frëic, e tacon a fé la nëif tecnica. Sot tera cor dei tubi de ëga e aria in pressione. Più o meno ogni 100 metri aon un pozzetto sul quale l'é un canon dela nëif. Canche taca a fé frëit, dala stazion de pompaggio impeon le pompe e impeon i canons. Fora per l utonn vëgn metù ju la rees, la protezions e i madroc per la segureza. Do, penamai che l fioca o l'é frëit assà per fé nëif, scomenza nce l lurier di giac, che sleria fora la nëif e i fej la sola per l portoi. Per la segureza vëgn metù ju nce la tabeles e i termegn. La nëif naturale l'é muie più solvia, l'à una densità minore dela nëif artificiale, che l'à grani più fins e la subes muie manco trasformazioni fora per l invern. E l'é muie più sorida da lurer nce coi mezi batipista. Però, canche no l fioca, secon empeer i canons. La nëif artifiziela la va incà da n mescedoz de ëga e aria che vën fora da n compressor. E aldò de l'espansion te l'atmosfera doventa nucleidi de nëif, che canche i se taca nsema ala picoliscimes goces de ëga che vën fora da spines, i doventa cristei de nëif. Per fé nëif ge vel un dret conjobiament anter la temperadura de l'ëga, la temperatura de l'aria e l tumech. E canche l'é un bel mont de nëif, scomenza l lurier di autisc di giac. L'é n lavoro senester, danche tu podesses dir che t'es abastanza bravo con passar n pec de ëgn, perché no l'é subito fat. No l'é tant l manovrar la machina, perché chël tu mpares nce abastanza sorì, l'é più coche far i mestieres, coche te organizar, olache parar nëif, olache pararne de manco. Un lurier sfadious, ma de gran sodesfazion, che dësc el met ënghe de se conzeder un moment per se maraveer del spetacol dela natura te la cort, canche crepa l'elba o sul fiorir del sorëie. Un gené bele bon de ribolent per el Ski Stadium Aloch, che anter la garesedes za in program, desche la Copa Europa di omegn e la FIS Baltic Cup, l é stat protagonist al ultim momënt ënghe dela Copa Europa dela femenes. Chësta ultima a Pontin, preveduda tin prum Hasliberg dela Svizra, la é stata sposteda sul Portoi de Poza per mencianza de nëif. Fascia l à responit con gaissa ala domana dela FIS, desmostran cossita amò na outa sia capazità te l ndrezé evenc sportifs de gran nonzech. Son stat bon de mëter nsëma sta bela garejada con jent ënghe muié forta, l é jit ben, la pista l'é na garanzia, la Loch l'é na gran risorsa per la Val de Fascia, i n à domanà na man e per la Val de Fascia pense che l Fascia Athletes l'é sëmper disponibil. Ti doi dis de garejeda de slalom strënt, stac avisa ai 14 e ai 15 de gené, la nëif de Fascia ge à juvà muie ale atletes talienes, che cognossa di ment la Loch de gra ënghe a piste azurre e l projet dela APT per i arcedamenc dela nazionela sui portois fascëin. Ma a se tor fora dala autres l'é stat la trentina Beatrice Sola, che tel prum di de garejeda la se à vadanià la seconda posizion e sie prum podie te Copa Europa, con 61 centeisemes dala pruma classificheda Cornelia Öhlund e dadant ala svizera Aliene Daniot. La di do nol é ruvà l second sciaier del podie per Sola, che a bon cont la se à vadanià la quarta posizion. Gran suzes donca per la garejeda ndrezeda da Fascia Active, olache dezisif l'é stat l didament de tropa jent. Sì, de do l'é oviamënter n gran laor de muies de volontadives, ënghe de jent che n à dat na man, en particolare chëi dela Lettonia che i era za chiò e i n à dat na man, la società degli impianti, Sergio Liberatore, duc chëi che se dà ju e duc chëi che laora dedò le quinte. Da na colaborazion col jon artist Ismaele Soraperra, de chisc mëis passé sul Carnasser, l'é nassù n bel projet per ge der l met a duc, bec e bezes, de jì a Mescra. L Ufize linguistich del Comun General ve sporc donca la Gran Mescres del Carnasser fascian. Sion jic donca a Ensema se muda per les fer coi bec del Zenter sozioeducatif. Provà con os ënghe vo. La pruma roba da fer l'é stampé fora dala piata dela isciuda ladina la mescra, ogne setemëna de Carnasser intruede una neva da poder fer. Njeniave forfes e cola, che scomenzon! Dantaldut taon fora la facera, cognon se recorder de ge fer ënghe i buses di eies. Meton verda ala facera da Buffon, ajache cognon njenier ënghe l bus per l nes lench. Ades podon njenier i toc dela capa. Per l laché e l Buffon l'é ënghe duta la cordeles. Penamai che aon dut vertech, scomenzon a ncoler. Sula facera l'é doi picoi triangoi, un sul menton e un sul vis, che aon metù verda a no taer fora del dut. Meton mingol de cola sul toc bianch e le ncolon. Tegnon fis e speton che la cola se sie, acioche la facera no se averje fora. Per l Buffon njenion ënghe l nes. Me racomane, tacon ensema ënghe la doi perz del pirol ros. Fajon passer l nes fora per l bus che aon taà fora inant e l fermon co la cola ti posc aposta. Per la capa da laché e da marascon aon trëi toc. I ncolon ensema col meter verda ge jir do al dessen de l'or e di fiores. Ades podon ge meter tant ala faceres che ala capes de bela vetes per se les meter su. Se ënghe vo volede les fer a cesa, podede desciarier i file sul sit Aisciuda Ladina, te la sezion Diarie. E se volede ënghe cognoscer duta la neves dai servizes linguistics e culturei del Comun General de Fassa, ensinuave ala newsletter, sëmper sun la piata internet de la Issuda Ladina. Vigni sabeda da nché inant vegnarà metù su sun la playlist de TV Ladina, Vic e Ac, una ala outa, duta la comedies fates dai gropes de noscia val en ocasion de la rassegna de teater de chest utonn passà. Et in ultima, la doi mascheredes spilenedes endëna al Carnasciar 2023 da Penia.